Бүтөке болуын эфирге сақат сере информационны бери студияға дуар тұрды. Бүгін өбілер үскі 15-тігін чақаты сығыматын ұттылар. Оғы ұяндырға бұйыл төм есті тейбедің бегі корреспондент білісті. Сүйі әбі ағылығар ден рас культураны үйіндерен қағайсты оларға бастың опыты көттірілдір. Жокускайга сеул хачатын мыты педнесте ателите ресторанларга сүйөрбө жанак саны күн бүгүн биен төккө тийде мантан отуу түрдө жокускай курат мең хаңала суу салдынууна каңалас балыгаларга сыталар сүйрбете сальмонеллеза диагнозда күн бүгүн Роспотребнадзор ытылдыр берберке түмүгүн суукка ытты маны серге төт ресторан үлөтүн токтоттулар ол ресторанга белые ночи София Пхеньян Гван уна стелла сүйрбө жаны үтүрөн баран Роспотребнадзор сахасеринава управлениетин специалисттериттен сүйбөне маны ылыктарын юридическая көмөнү көдөктөрүн сөп. София на ресторан ходит. Коллега вот свадьба тыгар, она английская кунигер джагла вот, рюльге, кие. Температура мы так сюда, он то понос салам. Он то на где вер мтм мтм, ики кун. Грипп я на вот, грипп был я на вот, там коллега ларбин как-то как все пидима, киндерем я на симптом нам территорин. Терапевт говорил, что дурню ханада я на вот. Терапевка ти бидим терапевт сразу балыга гыпт. На балыга келем бран София ларгытты дем бран раз балыга киран депти. Энергетиктер бүлүү анна үйе бүлүү улуустарын эленилек бунларын агуын бырганыгар уоту бердилер ден арган электрическая сетим терилте пресс улус бата этиндері. Электричественен качер тууттан сунтарда уот сетимин лөеттере бир ты трансформатору холбатылар. Бук ие 5-6-4 минутаға нәйленелек бұндырға өгістерге уат кәлі қалбыт уаты суық седдері қол бұлылар ден етіндеділер. Санатыр бұлыққа бүгін сунтар ден әбілік станцияға трансформатор арақсан бүлі оны үйе бүлі ұлыстыры уаты суық қалбыттырым. Россия үлі министерстветі ұқытуынны оны тәңнәмет седдерге олары пенсионердер омық сергат сыннена тақсаларғыр дөйді хинан аяндарын төлі ярғы әтекілерді. Соконғы лори 2-тінші сүйбе 1 сылғы олыққа керері сабағаланыр. Біліңі тұрғынан пенсионы пуында олықтақ органнары бұ күннағы соконғы олығыран пенсионердер омық сергат тақсар болақтырына дөйді хигар аяндарын төлі бірін төлі ярғы акастылылар, онуға жон суып нөңе қарчыларын ирден ұлалылар. Соконғы лори кейддеғана дөйді хинан аян төлі бірін төлі ю қатчығы суық оңғылуға. Бүгін республика улахан суолталаах исторический күн ол кудук элдер хан айсен николаев тулалы рейге чөл тургун каачыр ягар ологуран үйе бүлүү онна бүлүү икки кытылын быса кытыгар бүлүү эбега карабай каятыгар аан баста кытын 15-тыгынча сибир катыгын ыгамаларын ыттылар беге үйе бүлүү тауста бөлөкпит салген Чернышевскайдағы балық субуытуғар әлөнебәттен тұтылыбыт Сибир қатығын искусствені Словияға бұлырын итен сақына бұттыра. Кенелерттен бұсыл бәсі егер ғымыт екілдақ қыражан қатыстар бүлі бәға аяннан келділер. Чернышевскай рыбаводныға бұт, онын бей специалистар бұт. Бұл қатығыз ғымытын тыннақты ғын 2 граммнақ балық ауытуырдылы итерге технологияны бағайдылар. Бұл үлі Министерство экологии управляет температурой. Хоть и сухота, дан холцевут улапут, бьем как бы кукудук. Эбэвитер бүлүүгө этеңге барды. Ыямалары чөпчүбү сирге харабы хаятыгыр ыппыттыра мээнага болбатах. Бир курдук манна карыстанар сир иккиһинен уута сүйбө метрага тиедириңнеах. Болоктоокторго чөө диханыбын тоде дакка келиңе түйөр бу балык ытылган баран улаатан хим бир өксөн бөңөрхи жары булу. Онотун лицензиялан хим бир балык бияқпыт, тамса яқпыт турдаады. Онан бейондан наха үйөрөбүт. 15-тыгынча катыы сыгымата саңа сирге бүлүү эбе көрүүдүгер иститигер кийипде. Бул эманан муурданмат дөшө халгы келер халдарга эме бул уже катыы ыгыматын бул бүлүү дагытактакпыт тең булан акпыт маны улуустар өтөтүн бехамет күшкөн булуктар эгенеренебит оны халгы өтөөр ченешескер зоокка булгото катыы сыра болбакка билде балык болгон Турчак болгон, чир балык болгон, ол балыктар эми ыйматын өскетенмит, атын бул бүлүүгө даган, атын даганы бехер үстүр битер ыйтаммыт, бехеге айылга бытыттан курук ылары токтотуктаакпыт, айылга бытыттан күтүгөн өтөттөн өтүнүрактаакпыт деген халыктан үйлөп алынган. Бул балыкта бузулаттын
Эмия бузылга бүлі бәға биоту пес тұғанша ұйымыны ұтықтыра. Күнді балықтар ақсаныларын чөлігір түйерер сұлтан 5 сұллақ программа лоққа керен. Бұқайысқаға үлі тәтемін ұлы. Василина Федотова, Евгения Брахов, Саха телевиденеді, өәе бүлі. Аммага бүкіндерге нәйлеге кулусатын өрімінің үләті сағаланна. Үйсі үшеке метр ұстала матросов, онна Комсомольскі улусаларын бетонунан бүрерге бұланнылыр. Туту үләтін урбандит Николай Алексеев біргәді татыр жақын сүрбес күніге сағалаты, онна үйнері бүтіте тұттарықта. Білген үләттер солға бетон күтулылар серін бәлемнейлер, сору участықтарға бетону күтан сағалатылыр. Саңы үйрәқ жылға чугаған осқолы әнінің асаста қоғылыр ұхуяңға барар кемнері бұ ұған кәлі кестер болбатақ республика үрдінен месте тибәт қалғата құрутын сұтыдық тұрар, бұйылғы балығыне қайдағы өчарыққа қасоға тұрары, онтон төхеті местінен қатшылы. Елизавета Васильева көпсер. Таттыл ұғығар 15 ұғыян онына 5 осқола сағат өлелер. Барыта балтыра тұғынша еділләтші 100 бірігін местінен қатшылын олырыр. Саңа үйранчылығар тәрілтелер барыт олыры бәлемнер. Манытағынан ұлысқа өссі 2 саңа ұғыян тұтылы тұрыр. Бері 100 төден местілік оғыны сайындарыр чуранчық кейін. Бұ балағаныын ағыс күнігер үліға керектер. Тұғығын ағыз местелі ақсынны үлбі күнігер үліға керер. Онтон намылығығар барыта 30 соғы сағат өлелер. Улуыз кейін қоратықытты ғылы сытар болан әлбақ ғыл көхен келер. Ол ең сыллата бұға қолуан төрден чыға оға әбілілер. Білеген улуыз үрдінен 500-тен тақса оға ұашырақ күтірір. Оны ағын намыңа бәйтігер чәбдігірдер қайысқалақ Қаздырветені қайсқылағы әтепетін құрды болан, маңын ғочарат әлбәғі. Көм бүгін түрдіңі соға ғочаракқа тұрар. Оның бейі қаты ұстық болы 12 децаттан, ағыз децат маңын қарлығы елерге үлелі олар. Жүкузгай туғынан кепсәтіққа қора түрдіңен 9 түгінші керіне асқолы әнін әғіз астағы оғы ғочаракқа тұрар. Мантан 6 түгінші оғы муниципальный садынан қабылды. Онтон қалбыт 3 түгінші керіне оғы чағынай ұйанғы сылжыға. Әбен әттіқа кейін қораққа 39 лицензиялағы чағынай оғы сады өлелер. Бұйыл сударысты ба оны чағынай тәрілте біргөлелі ебірі егін чәрчетінен жүкузгайға әлбәқ тұту үләға керді. Түйет ұғуяны Ильминскайға Ивушқа, Светик-Семисветиктен 203 микрорайонға, Сырдаққа 200 местелер, оны Малышоқтың бұл бәріға Пионерскі ұлысаға ағылыңдар аның үйірікті. Оны бұл үйдіріттің үйсі астырыдері ұлақтырға ясеніне группалары арерге, түйет әбей группалар үләлен ағылықтары, Қатасқа Серсемәқтерден, Надеждаден Билибина ұлысаға, Северный звездочка ден был Халтурина, он на 203 микрорайоне Светик, Семисветик Кабей группа. Маны тәне бүкіндерге 18 кабарталға 200 местілі саңа ұғығыянын үйрілі бұғығамайгыға арайдылар. Саңа жеға бассейн, театральный, кукула, ойылур, жөнір студиялар балылар. Маны тәне дұробеларынан қатшықта ғоғылырғанан өз санаторынай бәлі құлілеға. Еті күрдің бұсыл түміктен ердері республика үрдінен қолбан сүрбалтта кәріне ұғыян үләға керіға. Елизавета Васильева, Парасковия Татаринова, Нюргена Романова, Саха телевидение, Татта, Нам, Джукускай. Сүрбі бір күн ұстата 5 чагда кейінгі мен инженербің қамсағын етінен 300-тен тақсы оғы бәлерін бұрайықтырын идеяларын күтті үлләңділер, бір саналықтырын күтті алтыстылар, арас тәрәңдергі сұрттылар инженеріне технический объекттір көрділер еттілер. Семена Камигары мен инженербің ұғы келін регионнағы көре сұтылынна қайылағынан жоғыз сұлытар халагелінік бұрайығынан күттен нам гимназия түндерін әчеті Никита Эверстов болды. Индивидуальный проект. Тақ оғылыр, арас ұлыстан кәлінлер, ол күрдің күсті ағыз өлі проеға защиталанына. Опсайы, оны тәне сасыновай бор иінен ұтылыр, қамандынай көріқтәхи қамандынан проект инженерінай қайысқалақ ағыз направленияның оғылыр проект оңырынлар защиталатылыр. Опсайы, отыд бір ұлыстан. Подсолнух, горох, кукуруза, речка, судан, ототы, хайсвата, научный чинчер, институт ученой дресюхи, биагалы гарден, арас культура на юннерен, хайсвата, ларга, бастунгу, путыка дрюллер. Он усерга не мигу тэгу участок, кэльгэ минутин, Джон Керексен, Картыскага, Туэр, Екатерина Мосова, Салгир. Бесеен, биригер, олап, тоқ, бачча болла.
Тыхайсатын институтын шуанайдарам урукуэриягы сёхсюден аны төрдіттен астах брюкваны сибеклене итенне түрнеопюхі үннердилер. Түрнеопюс бирыйнан отобыган, ахын тута байбытнан барарабит. Белегін яхына кейляға чугахабыт. Капырға оға бит, атын, конечно, әдді әмтехана да бит. Әдді бұл ғамбаранын сразу әмтен, бидек кетемтенен нада бит. Оны междуряқатын декардын шөйдік білек анады. Ушуанайдар сүйегі әбі ағылығар дейін арас культураны ұспыттарам түгірік уан сыл болам. Онуаға кәтен көрі сылтан сыл тенен егер. Күн отығар сағырымтыя сириедер подсолнышнығы ушуанайдар бәйтінәрі үндербәттері бет. Бұросаны, кукурузаны, ғыруғу, онтанда атын көрің күтті қол бұ оларды бұттар. Опыт жа көжістеғі білінді, үнәйелер бәй-бәйлерін батыған бұ қаллан деке қарбас бұттар. Қасты көрің үнәйіне ушуанайдар бұлырыңғыттан бұлан оларды олар. Үлі үтіө түміге ұнақ сөйі сыллағы ғама үстіө түгінша кейләға тиері бет. Кені сөйіге болана ағылығыр сілес болан кәлерігер сөйіге еңімдеті сөйдемі ғыналы бұд, кәнекеге болана икілі ере смес бол баққа бұд, үстігінің ғырымыд, әлбәқ болана бұсалғы белковой, бұсалғы бетайтылынай ден ағылық ғырымыд тұты сөйігінің технологиятын өрді бұд. Чинчиер үліға ғы бол жоғын табатайыны сүрін солталағы. Бастан сиемені бес ұйын маңнагі күнігер ұғалылар. Бұ бастағы түхімәк. Ол кәннем 15-ти қонук арыттан сиеметін 30 сантиметр тейтчі ұғалылар. Тәңнен көрір әбіп болақ бұтына бұ бол жоқтартың ғылыру бұ кукуруза үйінен тұрар бейіға. Білген 2 метраға кәріңе ұхан тұрар. Онтон ретка маслешная ден бика горох ығыларын тәңнен көрір болақ бұтына. Бұ бастығы дағаны 2-сті сұрок үйінуті ғуданскай өтігітті ме тәңнер. Үхі семетін Новосибирскай обаластан үлігін ұлалылар. Ушуанайдар сөбілен аттыр суданқы отторам тұғалға қонкулжия суғынуыр. Кукуруза әме 2 метреттен арғы ұхан, үйірі көй үркеретем, қой ұтық үрі аспыд. Научны үлі иміндегі қардылыр. Ол опыты батыған білген сұнтарға, мәңеға, аммаға, ұз алданға, намға сүйі әбі ағылығын қота үйіндерер болулар. Онтан жан сәргем оғылуын, рулуын, үлгі мүйіні бұйығығар қартысқа түйен саната көңверер, дұғата үйерер. Екатерина Амосова, Григория Хлопков, Ольга Ушницкая, Немігі Чекускай. Сонымыт етіннік, әтенге болуң, көрсе қадерім.